Nee, dat is niet de bedoeling. Heb je het al een beetje een snotje vet wat je gaat doen? Nee, doe niet. Top dat je bezig bent. Ja, zeker. Waar ben je mee bezig dan? Poppetjes maken. Zie je? Oké. Het strikt als boter.